So welcome back to my channel, and you are watching English Flight, and I am Partujit Bora. So I welcome to all to my channel, and we are almost reaching to the middle of this chapter, Indigo. Indigo fourth part hole moi hokoloke swagatam janaisu aru new learners ok moi kau just subscribe my channel because it's a purely educational channel. It will helpful to your preparation to make your dreams come true. Aru যিসকলে মোৰ আগৰ ভিডিঅ'বোৰ মিছ কৰিছা, চ' মই ক'ম যে তোমালোকে প্লেলিষ্ট মাৰি তাত যাবা, ইউ উইল গেট ইচ এণ্ড এভৰিথিং ৰিলেটিং টু ইয়ৰ কোৰ্চ, অ'কে? চ' তাত কোৰ্চ ৱাইজ চববোৰ আছে আৰু according to your convenience, according to your needs, you can watch, you can understand. So let's start of today's video. So today's video আমাৰ কি আছে, আমি আজি fourth part টো পাম. আমি ইণ্ডিগো পালো, মহাত্মা গান্ধী আমাৰ লাষ্ট ভিডিঅ'টোত পাইছিলো কিদৰে মহাত্মা গান্ধীয়ে ডিসঅবে কৰিছিলে সেই মেসেঞ্জাৰজনৰ ৰিপৰ্টটো, সেই মেসেঞ্জাৰজনৰ ইনফৰমেশনটো ডিসৰিগাৰ্ড কৰিছিলে আৰু তাৰ কাৰণে মহাত্মা গান্ধী কি হল এখন সমন পাইছিলে. সো ইন কনসিকুৱেন্স গান্ধী ৰিসিভড এ সমন টু এপিয়াৰ ইন কোৰ্ট দ্য নেক্সট ডে. আৰু নেক্সট ডে মহাত্মা গান্ধী যেহেতু গোটেই মানে এজন ব্ৰিটিছ অফিচিয়েল সুপাৰিনটেণ্ডেণ্টৰ মানে অৰ্ডাৰটো ডিসঅবে কৰিছিলে, অগ্ৰাহ্য কৰিছিলে, মানা নাছিলে. সো ফাইনেলি হি গট এ সমন, কোৰ্ট সমন. That means তেওঁ কোৰ্টত হাজিৰ হ'ব লাগিব, okay, to appear the court next day, পাছদিনাখন. So all night Gandhi remained awake. গান্ধীয়ে নুশুৱাকে গোটেই ৰাতি আছিলে. He telegraphed Rajendra Prasad to come from Bihar with influential friends. That means finally Gandhi, Gandhi telegraphed Rajendra Prasad to come to the court with his influential friends. That means his lawyer friends and if possible peasants. আৰু পাৰিলে কৃষক আৰু তেওঁৰ লগৰ উকিলসকলকো, লয়াৰ্ছবিলাককো মাতি পঠিয়াইছিলে গান্ধীয়ে, কাৰণ গান্ধী নেক্সট দিনাখন কোৰ্টত হাজিৰ হ'ব লাগিব. চ' আৰু গান্ধী ৰিমেইন আৱেক, ৰাতি শুব পৰা নাছিলে. চ' ডেট ইজ দ্য থিং. চ' হি চেণ্ড ইনষ্ট্ৰাকশ্যন টু দ্য আশ্ৰম. আমি এইখিনি জানো মহাত্মা গান্ধীয়ে গান্ধী ৱাজ পেৰেলেলি অপাৰেটিং হিজ আশ্ৰম ইন গুজৰাট. গুজৰাটত গান্ধীয়ে নিজৰ আশ্ৰমো চলাই আছিলে. গতিকে গান্ধীয়ে সেই আশ্ৰমটো ইয়াৰ পৰা ইনষ্ট্ৰাকশ্যন গাইডলাইন্সবিলাক দি আছিলে তেওঁৰ শিষ্যক, তাত থকা ডিচাইপলছবিলাকক, তাত থকা ৱৰ্কাৰ্ছবিলাকক, বিকজ অফ গান্ধী ৱাজ ভেৰি ফাৰ চাইটেড, অ'কে? চ' টু ৱৰ্কছ হি ডান পেৰেলেলি. এণ্ড দেন উই গ' ডেট হি চেণ্ড ইনষ্ট্ৰাকশ্যন টু দ্য আশ্ৰম, হি ৱেৰ্ড এ ফুল ৰিপৰ্ট টু দ্য ভাইচৰয়. আৰু গান্ধীয়ে এটা কমপ্লিট ৰিপৰ্ট এটা বনাই আছিলে ৰিগাৰ্ডিং দ্য ইনজাষ্টিছ প্ৰিভেলেণ্ট ইন দ্য চাম্পাৰণ ডিষ্ট্ৰিক্ট. Okay, he sent a report to he was preparing a report for the viceroy. সেই সময়ত viceroy জেনেৰেল থাকে, তোমালোকে জানা, সেই viceroy জনলৈ তেখেতে গান্ধীয়ে এটা কমপ্লিট ৰিপৰ্ট লিখি আছিলে. চ' মই কিনে কওঁ যে চবে কি কৰিবা, লাইন টু লাইন মই এক্সপ্লেইন কৰি আছোঁ, লাইন বাই লাইন এক্সপ্লেনেশ্যন. চ' উই নিড ডেট ইউ মাষ্ট টেক এ বুক, অ'কে? দ্য ডাইৰেক্ট টেক্সুৱেল ইণ্ডিগো চেপ্টাৰটো লগত ৰাখিবা, দেন ইট উইল বি ভেৰি হেল্পফুল টু আণ্ডাৰষ্টেণ্ড লাইন বাই লাইন when I start. অ'কে, মই ষ্টাৰ্ট কৰি লাইন বাই লাইন বুজিবলৈ তোমালোকক হেল্পফুল হ'ব. চ' নেক্সট মৰ্ণিং ফাউণ্ড দ্য টাউনছ অফ মতিহাৰী ব্লেক উইথ পিজেণ্ট. চ' এইখিনি এটা মেটাফৰ ইউজ কৰিছে যে নেক্সট এখন গান্ধীয়ে দেখি আচৰিত হৈছে যে দ্য মতিহাৰী কি আছিলে, দ্য কেপিটেল অফ হোৱাট? মতিহাৰী যে কেপিটেল অফ কিহৰ কেপিটেল আছিলে? চম্পৰণৰ কেপিটেল আছিলে মতিহাৰী. সেই মতিহাৰীত দেখা পাইছে গান্ধীয়ে গোটেইখন ব্লেক হৈ গৈছিলে. কিহৰ পৰা ব্লেক হৈছে? এইটো মেটাফৰ ইউজ কৰা হৈছে. চ' ব্লেক উইথ পিজেণ্টছৰ দ্বাৰা ব্লেক হৈছিলে. তাৰপিছত আমি গম পাইছোঁ দে ডিড নট ন' গান্ধীজ ৰেকৰ্ড ইন চাউথ আফ্ৰিকা. চ' দে ডিড ন' গান্ধীজ ৰেকৰ্ড ইন চাউথ আফ্ৰিকা. চ' তেওঁলোকে গান্ধীৰ যি ৰেকৰ্ড আছিলে চাউথ আফ্ৰিকাত, হয়তো সিহঁতে গম পোৱা নাছিলে গান্ধী কেনেকুৱা এটা গ্ল'ৰিয়াছ কেৰিয়াৰ গান্ধী অলৰেডি স্পেণ্ড ইন চাউথ আফ্ৰিকা, অ'কে, ইন এগেইনষ্ট অফ ৰেচিয়েল ডিছক্ৰিমিনেশ্যন. চ' গান্ধীয়ে যি নন ভাইলেন্স যিটো মানে অহিংসা নীতি, already he applied non-violence, okay, in South Africa against the racial discrimination faced by the blackish people of South Africa. So Gandhi সেইখানে আর কোৱা আছে যে গান্ধী ৰেকৰ্ড হয়তো গম পোৱা নাছিলে South Africa ৰেকৰ্ড. They had merely heard that a Mahatma who wanted to help them was in trouble with the authorities. So they বুলি কোৱা হৈছে the people of Champaran, the poor peasants of Champaran. So Champaran মানুহবিলাকে এইটোৱে গম পাইছিলে যে মহাত্মা গান্ধী, they merely knew Gandhi was a person who came to help the poor peasants of Champaran. Only that fact they discovered about Gandhi. But they were in the dark about the
glorious achievement of Gandhi in the past when he was in South Africa. Okay, so Gandhi kotha gom poa nasile. Their spontaneous demonstration in thousands around the courthouse was the beginning of their liberation from fear of the British. Aru ji spontaneous demonstration sotosputo manu bilak jeneke ulai ahisile in thousands around the courthouse sarifale hazar hazar manu was the beginning of their liberation from the fear of the British. Je Britishor bhoyor pora mukti puar prothom arambhoni boli Gandhiye koise. It was the beginning. It was the beginning for redemption, muktir arambhoni korpora from the fear of British tyranny. Je British hokolor bhoyor pora আতংকৰ পৰা প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে যেন স্বাধীনতা অনুভৱ কৰিছিল মানুহবোৰৰ এই স্বতঃস্ফূৰ্ত আহাৰ যি এটা অৱস্থা. The official fell powerless without Gandhi's cooperation. আৰু ব্ৰিটিছ অফিচিয়েলবিলাকে গান্ধীৰ সহযোগিতা নোহোৱাকে সাংঘাতিক ধৰণে মানে এটা পাৱাৰলেছ হৈ যাব. যদি গান্ধীয়ে কোঅপাৰেট নকৰে তেনেহ'লে তেওঁলোকে মানে অফিচিয়েল কাম কৰিব নোৱাৰিব. অৰ্থাৎ দে ৰিকুৱাৰ্ড গান্ধীজ কনচেণ্ট এণ্ড cooperation. So he helped them regulate their crowd. So মানুহ ইমান বহি গ'ল যে অফিচিয়েলে কণ্ট্ৰল কৰিব পৰা নাই. আৰু গান্ধীয়ে কি কৰিছিলে যে গান্ধীয়ে মানুহবিলাকক শান্ত কৰিছিলে আৰু ক্ৰাউডটোক বুজাইছিলে, ৰেগুলেট কৰিছিলে. He was polite and friendly. So Gandhi was very polite and friendly. I think এটু কোৱাৰ প্ৰয়োজন নাই. He was giving them concrete proof that their might hitherto dreaded and unquestioned could be challenged by Indians. So he was giving them concrete proof. So by gathering thousands of peasants in the capital of Champaran, Gandhi threw a proof to the mouth of British. Britishor mukhole Gandhi eta concrete example disil, eta jibonto example disil. Ki example disil? যে ভাৰতীয় সকলে কোনো ধৰণে ব্ৰিটিছলৈ ভয় নকৰে আৰু ব্ৰিটিছৰ প্ৰত্যাহ্বানটো ব্ৰিটিছৰ ভয়টো ভাৰতীয় সকলে প্ৰত্যাহ্বান হিচাপে লৈছে. That was the meaning. So hitherto dreaded and unquestioned could be challenged by Indians. So Indian সকলে hitherto মানে towards বুজাইছে যে ভাৰতীয় সকললৈ কি কৰিব বিচাৰিছে যে যিবিলাক ব্ৰিটিছৰ যিবিলাক ভয় বা যিমান ধৰণৰ প্ৰবলেম দেখায় যে সেইবোৰ ভাৰতীয়সকলে প্ৰত্যাহ্বান ৰূপে ল'ব জানে. That is the meaning that every Indians learn the lesson how to be challenged, how to take as a challenge. What challenge? The tyranny of British, the dread of British, the fear from the British. Okay, so next part we'll go. The government was baffled. The prosecutor requested to the judge to postpone the trial. Aru government kon baffle means fruitless, failure. যে গভৰ্ণমেণ্ট কমপ্লিটলি অকৃতকাৰ্য আৰু বিফল হৈছিলে. দ্য প্ৰজিকিউটৰ ৰিকুৱেষ্টেড দ্য জাজ টু পষ্টপ'ন দ্য ট্ৰায়েল. আৰু প্ৰজিকিউটৰে তেতিয়া ৰিকুৱেষ্ট কৰিছিলে জাজক যে কেছটো পষ্টপ'ন কৰিবৰ কাৰণে, অৰ্থাৎ কেছটো পিছুৱাই দিবৰ কাৰণে. কি কেছটো? দ্য কেছ অফ গান্ধী. ডেট গান্ধী ডিছঅবেড দ্য অৰ্ডাৰ came from the superintendent. Superintendent পৰা অহা অৰ্ডাৰটো গান্ধীয়ে অগ্ৰাহ্য কৰিছিলে. কি অৰ্ডাৰ আছিলে? They told Gandhi to leave Champaran. আৰু গান্ধীয়ে মানা নাছিলে. সেই অৰ্ডাৰটো এতিয়া কেছটো কি কৰিছে, ইমান মানুহৰ ভিৰ, so they are out of control. So that's why they played a trick. What trick? They thought that better to postpone the case and it should be left, for the next days, for the next coming days. So apparently the authorities wish to consult the superior. So authorities এতিয়া ভাবিছে যে আমি আৰু ওপৰৰ লগত আৰু ব্ৰিটিছ হাই অফিচিয়েলৰ কথা পাতি পেলাই এই কেছটো ছল্ভ কৰিম. বিকজ অফ যথেষ্ট সংখ্যক পিজেন্টছে চাৰিওফালে আগুৰি ধৰিছে আৰু গান্ধীৰ যি হিৰইক দম, গান্ধীৰ যি ডমিনেন্স, গান্ধীৰ যি লিডাৰশ্বিপ সেইটো ইমান বেছি এক্সপ্লেইন হৈছে. চ' এইটো ব্ৰিটিছৰ কাৰণে ভয়ৰ সৃষ্টি হৈ গৈছে আৰু সূত্ৰপাত হৈছে. ইয়াতে কৈ দিছে দ্য লিবাৰেশ্যন ফ্ৰম দ্য ফিয়াৰ অফ ব্ৰিটিছ ৰুল starts already at Champaran, at Motihari. So interestingly, তাৰ পিছত কি হৈছে, গান্ধী protest against the delay. আৰু এই ডিলেটো গান্ধীয়ে protest কৰিছিলে. গান্ধী protested the delay. So what delay? The postponement of the case. What case? To quit Champaran. Okay? And Gandhi disobeyed the order to quit Champaran. So he read a statement pleading guilty. Or Gandhi, so Mahatma Gandhi. So because of that he was called Mahatma, because of he convinced and he himself realized and he himself revealed as a guilty. আৰু নিজে guilty to reveal প্ৰকাশ কৰিছিলে যে মোৰ ভুল হৈছিলে. কি ভুল হৈছিলে? যে I disobeyed the order to quit Champaran.
so মই হেতু মানি লৈছিলো and he was involved, he told the court, আৰু কোৰ্টত কৈছিলে যে in conflict of duties on the one hand এটা ক্ষেত্ৰত এটো হৈছে গান্ধী এক্সপ্ৰেছ ক্লিয়াৰলি, গান্ধীয়ে এটো এক্সপ্লেনেশ্যন দিছিলে কোৰ্টত যে মই মোৰ ডিউটি, মই মোৰ কৰ্তব্যৰ ক্ষেত্ৰত মই আপোনালোকৰ ল মই ভাঙিছো, I have violated the law, that is right, but on the other hand কিন্তু মই এটা সাইডৰ পৰা কি কৰিছো, গান্ধী set an example, গান্ধীয়ে কৈছিলে যে গান্ধী not to set a bad example as a lawbreaker, on the other hand to render the humanitarian and national service, কিন্তু মই মানৱতা আৰু জাতীয় ক্ষেত্ৰত মই জাতীয় স্বাৰ্থৰ কাৰণে মই কাম কৰিছো, আৰু মোৰ যিটো মোৰ disobeying আছিলে, মোৰ যিটো indiscipline মই attitude দেখা পাইছিল, অৰ্থাৎ মই law break কৰিছিলো, it is only because of my humanitarian, only because of national service, so I cried for the people of my land, so সেইটো সাইডৰ পৰা কিন্তু মই law কিন্তু মই ভাঙা নাই, so humanity is never below the law, so humanity is above law, গান্ধী expressed to it, যে মানৱতা কিন্তু আইনতকৈ ডাঙৰ, গান্ধী এইটো কথা বুজাই দিছিলে। তাৰ পিছত কি হৈছিলে, for which he had come, he disregarded the order to leave, সেইটো কিন্তু গান্ধীয়ে disregard কৰিছিলে, তাৰ পৰা যাবলৈ কোৱা অৰ্ডাৰটো, not for want of respect for law authority, lawful authority, but in obedience to the higher law of our being, the voice of conscience, গান্ধীয়ে কৈছিলে মই কিন্তু ল মানা নাছিলো আপোনালোকৰ, কিন্তু মই আপোনালোকৰ উচ্চ ক্ষমতা সম্পন্ন লটো কিন্তু মই মানিছো। কি উচ্চ ক্ষমতা সম্পন্ন লটো, মই আপোনালোকে মোক কোৰ্টলৈ আহিবলৈ দিছে, মই আহিছো, that is the higher authority of law, I disregarded, I disobeyed the law, that is okay, but I came to the court, that is the obeying of high authority of law, and I respect your constitution, I respect your procedure and prosecution, that was the meaning। গান্ধীয়ে ক'ব বিচাৰি কিন্তু মই আপোনালোকৰ উচ্চ আইনখন মই মানিছো, আৰু মই কি কৰিছো, মই মোৰ বিবেকৰ কথা শুনিছো, the voice of conscience, আৰু মই বিবেকৰ দ্বাৰা পৰিচালিত হৈছো, মই মানৱতাৰ কাৰণে যুঁজিছো, এই আইনখন কেৱল মোৰ আইন নহয়, that is the fight against the inhumanity, against the inhumanity, so মানে এইটো এটা অমানৱীয়তাৰ যুঁজ, আৰু মই মানৱীয়তাৰ পক্ষত আছো, I am doing my national service, মই মোৰ ৰাষ্ট্ৰীয়তাবাদ মই দেখাইছো, মই মোৰ জাতীয় স্বাৰ্থৰ কাৰণে লাগিছো, গান্ধী এক্সপ্ৰেছ ইট ক্লিয়াৰলি। So আমি next line গম পাম, the magistrate announced that he would pronounce sentence after a 2-hour recess and asked Gandhi to furnish bail for those 120 minutes। গান্ধীক কৈছে মই মানে 120 মিনিট, তাৰ মানে কি হৈ গ'ল 60, হয় নাই, মানে 2 ঘণ্টাৰ পিছত মই কি কৰিম, মেজিষ্ট্ৰেটে এনাউন্স কৰিছে যে he would pronounce যে মই 2 ঘণ্টাৰ পিছত মই তোমাৰ শাস্তি ঘোষণা কৰিম, তুমি কেনেকুৱা ধৰণৰ পানিশমেন্ট পাবা, ওকে। সো গান্ধীক কৈ আছে I would announce your punishment after the journey of 2 hours break, so 2 hours breaকৰ পিছত তোমাক মই এনাউন্সমেন্টটো দিম, সো তুমি কি ডিজাৰ্ভ কৰা, আৰু এইখিনি সময়ত মেজিষ্ট্ৰেটে কৈছিলে so you can manage your bail to release from jail, so জেলৰ পৰা তুমি ৰিলিজ হ'বৰ কাৰণে তুমি বেইল ল'বৰ কাৰণে তুমি যোগাৰ কৰিব পাৰা, গান্ধী কৈছিলে, but Gandhi refused, Gandhi was very powerful man mentally, গান্ধী বহুত পাৱাৰফুল আছিলে, খুব শক্তিশালী আছিলে, so গান্ধীয়ে ৰিফিউজ কৰিছিলে, গান্ধী কৈছিলে নাই নালাগে মোক, I will never manage, I will never arrange for my bail to release from jail, so that is the meaning that the judge released him without jail, without bail, so bail নোপোৱাকে, আমি জানো bail is a process, এটো কোৰ্টৰ এটা প্ৰসেস, যে বেইল পোৱাৰ পিছত জেলৰ পৰা বাহিৰ হ'ব পৰা যায়, সো সেই বেইলটো গান্ধীয়ে নোহোৱাকে গান্ধীক তাৰ 2 ঘণ্টাৰ পিছত যেতিয়া কোৰ্ট সেশন আৰম্ভ হয়, গান্ধী was being released from the jail without any bail, so that is the meaning। so আমি তাৰ পিছত গম পাম যে when the court reconvened, the judge said he would not deliver the judgment for several days, meanwhile he allowed Gandhi to remain at liberty, আৰু যেতিয়া কোৰ্ট পুনৰ আৰম্ভ হয়, reconvened হয়, তেতিয়া the judge said he would not deliver the judgment for several days, যে জাজে কৈছে যে মই কেইটামান দিনলৈকে মই এই কেছটো মই ৰিলিজ নকৰো, মই জাজমেন্ট নিদিও, the final outcome তো মই নিদিও, meanwhile he allowed Gandhi to remain at liberty, আৰু সেইখিনি পৰ্যন্ত গান্ধীক সম্পূৰ্ণ স্বাধীনতা দিয়া হৈছিলে কাম কৰিবৰ কাৰণে, কিন্তু কেছটো কোৰ্টত আছিলে। So Rajendra Prasad, Brish Kishore Babu and Maulana Mazharul Haq and other several other prominent lawyers had come from Bihar,
আৰু তাৰপিছত আমি গম পাম যে আদাৰ প্ৰমিনেণ্ট বিহাৰৰ পৰা আহি গৈছিলে কোন আহিছিলে মজাহাৰ হক ৰাজেন্দ্ৰ প্ৰসাদ ব্ৰিজ কিশোৰ এই সকলোবোৰ আহিছিলে দে কনফাৰ্ড উইথ গান্ধী হোৱাট উড দে ডু ইফ হি ৱাজ চেণ্টেন্স টু প্ৰিজন আৰু যদি তেওঁলোকে আলোচনা কৰিছিলে ইফ গান্ধী ৱাজ চেণ্টেন্স টু প্ৰিজন চ' হোৱাট উড বি দেয়াৰ নেক্সট ষ্ট্ৰেটেজি কি হ'ব চ' দে were in a great parlance they were in a great discussion so why the senior lawyers replied they had come to the advice and help him আৰু senior বিলাকে কৈছিলে লয়াৰ বিলাকে কৈছিলে they had come to advise and help him আৰু তেওঁলোকে এডভাইস দিব আৰু হেল্প কৰিব যদি গান্ধী জেললৈ যায় but if he went to jail কিন্তু গান্ধী যদি জেললৈ যায় তেওঁলোকে লগতে আৰু এটা সাংঘাতিক ধৰণৰ কথা কৈছিলে কি কৈছিলে যদি গান্ধী জেললৈ যায় they would be nobody to advise and they would go home আৰু গান্ধী যদি জেললৈ গুচি যায় তেনেহলে they would go home because nobody would dare to advise him as Gandhi would be sentenced to the prison গান্ধীক যদি প্ৰিজনলৈ পঠাই দিয়ে সো এই কথাটো কিন্তু গান্ধীক খুব বেয়া লাগিছিলে কাৰণ গান্ধী যদি জেললৈ গুচি যায় মানুহবোৰো ঘৰা ঘৰি গুচি যাব গান্ধী অত দূৰ ইমান কষ্ট কৰি ব্ৰিটিছৰ লগত যুঁজি আছে যে গান্ধী গান্ধী ইজ ফাইটিং on one side and others are thinking of going back from the battlefield so nujujake gun noluake eta guli nufutuake they are going to leave the battlefield it is not digesting for Gandhi okay so what about the injustice to the sharecroppers Gandhi dimane Gandhi koise thik ache tumaloke jodi gusi joa tene hole ei je champuramor poor peasants bilakor sharecroppers bilakor je injustice hol সেই অন্যায়টো কি হ'ব what about the injustice of the people of Champaran Gandhi demanded the lawyers with you to consult আৰু তেতিয়া lawyers বিলাকে আকৌ consult কৰিবলৈ আৰম্ভ কৰিছে they finally realize because something is doing wrong something is wrong among their conversation so Rajendra Prasad has recorded the upshot of the consultation upshot means I'm writing on the board outcome so outcome Rajendra Prasad he khomoy Rajendra Prasad later the president of India independent India so Rajendra Prasad recorded the outshot of the consultation final outcome to record koisile aru তাত দেখা পাইছিলে কি ডিসকাশন হৈছিলে they thought among themselves that Gandhi was totally a stranger Gandhi এজন বাহিৰৰ মানুহ stranger and yet he was prepared to go to the prison for the sake of the people of Champaran যে Champaran poor prison ৰ কাৰণে এজন অচিনাকি মানুহ Gandhi was ready to go to the prison only for the people of Champaran as he was stranger he was not the part of Champaran he was not the peasant of Champaran and we are doing what so what we are doing আমি কি কৰি আছো যে if they on the other hand being not only residents of the adjoining districts but also those who claim to have served their these peasants should go home it would be shameful to the desertion যে এটো আমাৰ কাৰণে খুব লাজৰ কথা হ'ব যে গান্ধী বাহিৰৰ মানুহ এজনে যদি গান্ধী জেললৈ যায় আমাৰ কাৰণে বেলেগৰ পৰা আহি আৰু আমি being not only residents of the adjoining district but also those who claim to have served these peasants আৰু আমি এই নিজৰ জেগাৰে মানুহ নিজৰ adjoining কাখত লাগি থকা ডিস্ট্ৰিক্টৰ মানুহ আৰু এই পিজনছ সকলক আমি সদায় সেৱা কৰি আহিছো পিজন সকলৰ লগতে আমি থাকো কিন্তু আমি এই পিজনছ বিলাকক আমি ইয়াতে এৰি পেলাই আমি ঘৰলৈ যাবলৈ ওলাইছো so it would be shameful to us আমাৰ কাৰণে লজ্জিত কথা they accordingly went back to Gandhi and told him they were ready to follow him to the jail আৰু তেতিয়া সকলো বিলাকে after the consultation they came back to Gandhi and console Gandhi that Gandhiji that we are ready to follow you to the jail আৰু আমি আপোনাৰ লগত জেললৈকে যাবলৈ সাজু আছো if you would be sentenced to the jail যদি আপোনাক জেলত পঠাই তেনেহলে আমিও আপোনাৰ লগত জেললৈ যাম আৰু ইয়াৰ পিছতে Gandhi was overwhelmed at the final consultation of the people আৰু Gandhi overwhelmed হৈ পেলাই গান্ধীয়ে কৈছিলে the battle of Champaran is won এটো very important question the battle of Champaran won গান্ধীয়ে ঘোষণা কৰিয়ে দিছিলে যে আমি Champaran জিকি গলো সো গান্ধীয়ে ফিল কৰিব পাৰিছিলে যে মানুহৰ ষ্ট্ৰেংথটো যেতিয়া সকলোবোৰ জেলত যাবলৈ সাজু হৈছিলে গান্ধীয়ে গম পাই গৈছিল তাৰ মানে ইউনিটিটো ইয়াত create হৈ গৈছে জেনাৰেট হৈ গৈছে তাৰ মানে আৰু Champaranত আমাক কোনেও হৰুৱাব নোৱাৰে so that's all for today's video line by line explanation that's why I need more videos after 2 more videos I will finish the chapter so have a nice day